Bro. Mau tanya toh? Tanya aja lah. Pacar pertama itu harus diapain sih? Maksudnya? Ya, kan banyak orang bilang pacar pertama itu nggak terlupakan. Iya sih. Terus setelah nggak terlupakan, diapain? Ya nggak diapain lah. Sayang juga ya. Aku punya teori. Nah mulai deh. Pacar pertama itu kayak Gigi Susu loh. Loh kok bisa? Datang duluan, pergi duluan, tapi selalu dikenang. Masuk akal lu. Sedikit. Terus kalau dikenang terus, Ya janganlah bro. kenapa? Nanti pacar yang sekarang marah bro. Nah itu baru lebih masuk akal. Jadi kesimpulannya, Pacar pertama cukup dikenang, jangan dicari lagi. Kenapa? Karena biasanya dia juga lagi berusaha lupa. Waduh.